umunyamakuru Renine Manariyo yabajije ikibazo kijanye n'ibura ry'amafaranga y'agaciro ngaha mu Burundi, hanyuma twe tuyita amafaranga mva makungu. Ico kibazo akongera akabaza ikibazo kijanye n'ingingo yafashwe yo kugara ajyamashira hamwe asanzwe avunja ayo mafaranga. Ariko twokwibutsanya gato ko kugira ngo dutahure neza ikibazo kijanye n'amafaranga mva makunga mu gihugu cacu c'u Burundi, ngira twokwibaza akabazo gakurikira ati mbe amafaranga mva makungu ava hehe aza gutenga mu Burundi. Amafaranga mva makungu ategerezwa kugira ikintu kiyazana ngaha mu Burundi kikayakwega, navyo ni wa mwimbu tuba twaronse tugashora hanze y'igihugu. Uyu munsi bishogwa hanze ni bikeya kuburyo naho n'amafaranga avamwo ari make. Ayo mafaranga nayo acaza kugura vya bindi vyankenerwa cane gusumba ibindi igihugu gikeneye. Nico gituma mubona ngo hari ibura ry'amafaranga ngo canke ngo ntibayaronka. Mwico gihe rero leta iraraba vya bindi vyankenerwa cane nivyicishira imbere kugira ngo abari vyo biva mu nzira kugira bwa buzima bw'umwene gihugu bugume bwisononora. Hanyuma umuti ariko w'ico kibazo c'amafaranga mva makunga mu gihugu cacu c'u Burundi uriho. Duhamagariwe kugwiza umwimbu kugira ngo turonke umusesekara maze tubone ibishogwa ku masoko ngaha mu gihugu hagati, tubone n'ibishogwa hanze y'igihugu bizotuzanira ayo mafaranga igihugu n'abene gihugu bifuza. Kuri ico kibazo nyene yashimise neza ko kijanye n'amazu yahora adandarizamwo ajyamafaranga, mbega none musiko yugawe akarusho kaba yakahe? Ikibazo c'amafaranga y'amarundi canke amafaranga mva makunga mu gihugu cacu c'u Burundi ni kibazo gifatwa mu minwe na leta. Kuba yarafashe ingingo yo kugara ajyamashira hamwe asanzwe adandaza ajyamafaranga ni uburenganzira bwa leta, kandi ni novuga yuko ari ingingo iza kuko hariho utunenge tudasanzwe twibonekeza muri ajyamashira hamwe, kuko ntibe hariho ibiciro vyashingwa bitisunze ibiciro by'Ibanki Nkuru y'Igihugu. Niho rero hafashwe ingingo yo kuyugara. Ariko nticabujije ko biguma uko vyari bimeze mbere no kunyuka. Uyu munsi ingingo ihari nuko ajyamashira hamwe atari karakora. Hanyuma ndimba hariho abavunja amafaranga bajya bagenda batembera twita abavunjayi, amategeko azobafata. Amategeko ariho, abajeje umutekano bariko barakora.